Kullu qardin jarra manfaatan fahuwa riba. Tiap-tiap utang piutang yang ada manfaat kepada orang yang mengutangkan itu riba dan harus terjadi dalam akad. Karena meunyoe di luar akad disunatkan kita yang berutang membayar lebih. Nyan adak meulagée nyan teumandum hana teujadi riba. Asai ka tamutang sijuta, hana payah geupeugah lé ureuëng peutang watée tabayeue sibuleuen timpo sijuta dua reutôh. Nyoe ka hana tatem beuet. Adakala na tabeuet, takheh ureuëng peutang. Beugeubantu geutanyoe mantong, gobnyan bék teubantu. Hana payah lam agama. Geusunatkan bayeue utang geuleubeh. Di satu sisi, utang yang ada kembali manfaat kepada yang mengutangkan riba. Pat tapisah? Meunyoe teujadi bayeue leubeh dalam akad, lôn peutang keu droeneuh péng sijuta tempo sibuleuen, bayeue sijuta limong reutôh, lôn teurimong, nyan riba. Nyoe lôn peutang péng keu droeneuh sijuta sibuleuen tempo, ka lôn teurimong, hana meucukot. Cuma ureuëng mutang, ureuëng muphom. Jih péng gob sijuta sibuleuen tapakée, meunyoe jipakée keudroe padub jiteumé péng keuntungan. Geupeuleubeh 200, geubri huköm sunat lé agama geutanyoe. Ka mudah that. Jeuet meuriba dalam Islam, tapi bék lam akad. Taboh makna riba leubeh. Jeuet bayeue leubeh utang, tetapi tidak dalam perjanjian dalam akad. Bahkan geubri huköm sunat. "Inna ahsanukum khiyarukum qadaan." Hadis nyan, bahwa sungguh yang paling bagus daripada kamu yang bagus di saat membayar utang. Peue bagus? Teuntée leubeh. Leubeh kadar, adakala leubeh sifat. Miseue méuh, tamutang 24 karat simanyam, tabayeue 19, 19. Nyan leubeh rot wasaf. Leubeh rot timbangan, tamutang 3 gram siteungoh, tabayeue 4 gram. Sunat huköm jih.